Bagi petaq pepadu saya betanding adin tecatet entan. Sepanu julu paniq anu, mangkinan julu melayang, rapiang julu hal dalem niki ada jande lelah lu becuat saling luah. Nggih, BKD, tunas adin saq arahang julu penonton niki adin saq. Bisa jadi Pak BKD dari mati. Udah ngisi YouTube sih, ya. Iya, tahan turai beri. Sampun betiup si mangku baru niki. Nah, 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 masih tame. Terus, terus, terus. Mangkin sugul dalem saq waktu taun doah peresian mangkin niki. Ndeq kawak si batur rai beriq niki nggih. Ndeq kawak niki balung saq oleq jane perie si batur rai beriq. Jarin baru laras. Batur peraye jaoq-jaoq dateng. Yan tecoba makin minyak isi batur pebotoh niki para penonton. Aduh. Nah, cukup ternyata. PK niki banget. Wah, bersiap mangkin ronde pertama. Masih saling coba. Ini. Harus selesai, luar biasa. Iya. Masih. Ungke Tampaksiring niki mangkin, niki pendekar Tampaksiring nggih, Indra. Coba mangkin niki. Nah, nah, niki jarang bibit ruin niki untuk masa depan. Nah. Ternyata ngalahan pepadu Tampaksiring nggih. Ye kene baru niki. Sekali lagi bagi penonton saq araq oleq dalem, silaq melinggih adin saq leq luah lapangan niki mauq periuk saksian event budaya niki nggih. masih. Iya, peluit pekembar sampun tiup mangkin jaq. Coba niki ruin. Bibit-bibit niki nggih partai-partai tambahan niki nggih. Iya. Iya. Masih. Oh, cukup. Perintah. Iya, apa kena momot dia, bapak dia. Ronde kedua nah sampun siap mangkin. Ndeqman. Ndeqman puas kedua pepadu-pepadu niki. Ndeqman. Terus. Boyaq, bain boyaq. Ndeq bau langan bawaq atas. Terus. Ya. Oh, pade bajang mangkin. Coba ne bae. Iya, tok aduan balung mangkin niki ari masih pada seger. Tunas, ngalahan niki nggih. Nah, wah, tetiup nike kepering nih si Bapak Kembar mangkin jaq. Coba bibit-bibit niki nggih. Untuk partai tambahan. Wih, masih tercoba langan lepeng. Nah, nah, tipan. Nah. Ah, masih nyoba pateq. Terus SMA 1 Narmada masih seger. Apa dibakar? Masih genit kedua pepadu, bibit-bibit pepadu masa depan niki mangkin. Tunas, pateq, berembe. Ndeqman pateq, masih.